Першай з набалелым пытаннем да кіраўніка вобласці звярнулася маладая прадпрымальніца Святлана Крывіцкая з вёскі Гарадзішча Бараныцкага раёна. Дзяўчына – член Беларускай федэрацыі коннага спорту. У сваёй фермерскай гаспадарцы Святлана займаецца аграэкатурызмам. Конны клуб «Трое» – гэта 25 коней, навучэнне верхавой ездзе, конныя прагулкі, заняткі з жывёламі для асаблівых дзяцей. 40% кліентаў з Расіі. Зараз конны клуб плануе развівацца, патрэбна зямля. На выдзеленых першапачаткова 4 гектарах стала цесна, тлумачыць дзяўчына, тым больш, што для пашы 1 гектар непрыдатны, а знайсці рашэнне на мясцовым узроўні не ўдалося. Мы не садим ничего, мы не выращиваем, а нам надо земля только для выпаса лошадей, то есть вольный выпас лошадей, чтобы лошадей круглый год не кормить сеном. Потому что очень дорого получается, и люди, которые к нам будут приезжать, они не смогут оплачивать ту стоимость проката лошади, чтобы окупить, корма на целый год. Парадак выдзялення зямлі ў Беларусі вызначаны на заканадаўчым узроўні, адзначае Анатоль Ліс. Як у Бараныцкім раёне, так і ва ўсёй вобласці свабодных зямель няма. Землі сельскагаспадарчага прызначэння з высокай урадлівасцю павінны выкарыстоўвацца па сваім прамым прызначэнні. В Барановичском районе у нас не хватает земель для выращивания сельхозкультур. В прошлом году мы не добрали около 50 тысяч тонн зерна, которое нужно в Барановичском районе. Поэтому земли там прежде всего нужны для выращивания сельхозкультур, значит, зерна кукурузы, кормовых культур. Желающих взять маленькие кусочки очень много. Но такой политики мы не проводим в области. Вот есть необрабатываемый огородик, потому что там ж не загонишь ни комбайн, ни трактор, ни так далее. Вот мы, человек, пожалуйста, значит, деревню, бери участочек земли, обрабатывай. Па канферэнц-сувязі да размовы далучаецца старшыня Бараныцкага райвыканкама Васіль Хвасік. У ходзе дэталёвага абмеркавання пытання рашэнне было знойдзена. Анатоль Ліс яшчэ раз звярнуў увагу, што трэба спрыяць развіццю малога бізнесу ў вёсцы. Предложили рядышком землю луговую для выпаса и сенокошения лошадей. То есть земля нашлась, и вот сказали помогать такому бизнесу, как у нас на районе. Потому что мы связаны с детьми. Я думаю, что все хорошо сейчас будет, мы друг друга услышим, поймем и дальше будем сотрудничать. Прыём грамадзян доўжыўся некалькі гадзін. Іншыя звароты да кіраўніка вобласці тычыліся пытанняў, звязаных з зямельнымі участкамі, працаўладкаваннем. Крысціна Пратасавіцкая, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».